TSF ni. Puila no chini media channel rokno belai khe hambai ma rwo. Tini chwng oro Sidai thana o phaimani wngkha kaisa no karon Tripura hasteni joto lukurokno saimano sal kisa swkang Hejamara o aro community hall o BJP ni hinwi chwng saimanya, kintu chwng saimano aro o Poschim Tripura ni chini tamnai bono MP, Poschim Tripura ni MP Biplab Deb ni kaisa program tongmani. Puila o chwng saimankha program SS MP West District, West Tripura ni o MP chini kwrwisa rokno rignai tei sari bangnani hinwi chwng khnamani. Ulo chwng nukha aro bongni party ni flag flag rok kaijak. Jai hok, abo to jani jani party ni bepar, bo tamo khai khaiya saimanya. Kintu aboni pore aro tamo wngkha? Aro tamo wngkha? Bulaikha. Sabo bai sabo bulaikha. Kai bulaima to je kono jaga bulai mano. Kintu a bulaimano twiwi direct Tipra Mothano borok blame khaikha. Ebong Tipra Mothani birudde borok specific bumung rwui. Karon bumung to mannai no. Local ni borok to aro jotono tongbaio. Local ni chini Tipra Mothani supporter rokni bumung borok case file khaikha. Aboni yagulo chwng singtham nukha je khoroksa media bujakha. Chwng abo dukho prokash khaio. Hingkai jebhabe aboni pore bo reaction o kisu kisu channel ni media ni, jara media ni samung khai tongnai rok, borok directly jebhabe je kok saka, abo khubui no durbhagyojonok. Amtwi khe a kok sanani kok ya. Do abo to jani jani freedom of speech tongo, bongni sadinota tongo kok sanani sai mano. Aboni pore chwngno police rok chap sristi khlaikha. Chini leader rok saka, thik ase, ekta ghotona ghotikha, Chief Minister marattok jolijakha, Swarashtra Montri marattok jolijakha, khoroknwi jwng je phai wngthung, chwng khoroknwi ma romnai. Romkha, surrender khlai rohorkha. Aboni pore bo sao, Swarashtra Doptor taisa sao haino chwng potrika potrika nukha, Sidai thanani police gabiloti khlaijak, Sidai thanani oroni IO, a case ni IO, borok sak nangya. Mane kothai Tipra Mothani pokhe tongo hinwi sama kok. Na chwng to sao, nwng jodi ekka ghotona ghotikha hwnkhe, a jagao niropekho bhabe todonto khaina wngthung. O todonto tangwi khaiya wng, sabo dus. Tini Mongol babu bujakha, abo chwng ha hamjakbo chwng hamjakya. Kintu sabo bukha nwng bo to toitho man hanai. Toitho hamani pore Mongol babu bahai khe bujakha tei a baki Simna elakani BJP neta rok biyang thangkha. Block vice chairman tongo, mondol sobhapoti tongo, aro tarpore Binod Debbarma hinwi tongo, ta kwbangma neta tongo, adino tango onuposthit, tamo oro. O jaga je nukmani hwnkhe borokni doliyo kundol. Oro doliyo kundolni karone sudu mileage nahana thangtani borokni borok baino borok bodoi kuno ekta kisu wnglaikhe na. Hwnkhe bersanan jaga hwnkhe tei kebono maliya, chwngno Tipra Mothano borok berwi rikha. Tini chwng jor phaimani karon wngkha, chwng honorable chini Chief Minister chwng sanai, ebong chwng tini in charge oroni OC no chwng obono onurodh khainai nwng false case, false case je rimani BJP ni wngwi abono dakti dakti withdraw khlai di. Abono withdraw khlai di. Number two, chwngbo lama himwi tongphuru chini party ni koyekjono nogo thang tongmani jora. Abo borok bo emono bujakha, ses point borok bo Hejamara PHC o borok bo saline teline je borok bo aro klaikha. Aboni upolokkhe abono jara bunai rok, jara dagar phainai rok, jara insult khainai rok bumung specific chwng bumung rikha. Borokno arrest khaina wngthung hinwi nai. Chwng jokhon specific bono romdi hinwi je khaimkha chwng khai case porjonto tak porjonto register khlaijakya. Abo bo prosason. Ain ki sudu ek hate tali baje? Ain ki sudu bongni bagwi? Na chini kuno ain kwrwi kha? Khe chwng naio 24 ghonta ni bisingo chwngno jara chini kormi rokno, jara bunai rokno, ebong chini case no borok withdraw ma khainai, abongni jara case khlainai borokno arrest ma khainai, arrest khe chwng 24 ghonta ni pore chwng ultimatum rwkha. Aboni pore chwng borok jodi kunu kisu khaiya khai, abono chwng eke bebosta naharnai. Khub gonotantrik upaye no kunu bulai toklai khaiyawi no chwng lama da kasu, bon da dakok, na chwng ki osohojogita andolon da khlai, tamo khlai, abo chini bepar. Chini je SP no, ba Honorable Chief Minister no, Honorable jara Minister no ang obono onurodh khainai, Tripura o shanti sompriti bojai narwknani bagwi, ebong aro joto party ni no bini freedom tongo, jotoni no democratic hisabe jani program borok khai tongmano, abo khainani bagwi ontoto nirapekho police bongni samung nirapekho nangthung. Chwngno jodi hai khe chwngno pressure rwi chini borokno jail chari mankha khai, borokno bo romwi jail o dana nangthung. Oboni bagwino chwng tini oro phaio. Just tini oro chwng leadership chwng oro deputation si. Chwng jodi deputation bumung jodi hinwi phaikha hwnkhe tini o lama chakya. Chwngno jodi khwnano jodi saka, norok phunuk di hwnkhe chwng phunugwi mano. Tak bo aswk norom ya. Tipra Motha ADC elaka o ya, non ADC elaka bo chwng aswk norom ya. Tak bo kwrak no. Tak bo chwng thwina raji tongo. Tak bo chini hani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi, chini sole, tamni bono chini accord ni bagwi chwng tak bo choba khaina bagwi chwng ready tongo. Chwng kuno din usluk lak. Abo bagwino chwng tini oro phaikha. Agami dino jodi no chwng chini jodi justice jodi maya hwnkhe chwng andolon tei khainai. Jar police bo ja mana mane jo khaina muchung khaidi. Noni bo odhikar tongo khaidi. Jebhabe hok, onyo bhabe phan chwngno case rwna khai ready, chini kun dukho kwrwi. Kintu chwng aboni, abono twi chwng asugwi tonglak. Chwng bo aswk tonglak, nwng bai alliance wng phano, nwng bai alliance ekmatro accord ni alliance se. Election alliance ya. Nini bo bipod phai tongo. Tiprasa mang makham no paiwi Tiprasa elaka o, pahar elaka thang abul tabul. Je borok Bangladesh ni, a borok se ulta chini jat no se Bangladesh hinwi sai mannai. O borok ni netrite Tripura tamo wngnai, kuno asa kwrwi. Hambai. Takhuk rokno oro chini tinini deputation norok jotono sai mano, thang lai thanai 21 September 2025. Chwng je khnamani mote Hejamara Multipurpose Community Hall o je West District ni MP Biplab Kumar Deb ji ni kaisa meeting program tongmani hino, hwnkhe aro jekunu karone borokni bising gondogol wngkha. Gondogol wngmani ulo Tipra Mothani saka borok ekta false case rikha. A case riwi chini duijon kormi, duijon kormi no borok romkha hai se. Tei aro chini duijon kormi bazar ni thangphuru lama kasui bujakha. Abono twi chwng chini party ni torofe riya phano je bekti wounded wngkha, borok bai FIR kaisa khaikha. Phiya aboni a FIR ni kuno follow up kwrwi tini se gora. This already 20 din rok kai tongkha hai se. Khe aboni bagwino chwng tini deputation rikha, oro Sidai PS ni OC ni thani bo. Chwng saka, je false case wngmani abono dakti dakti withdraw ma khainai, ebong je victim je bujaknai bo je case rimani aboni follow action norok tabuk jora tangwi naimaya, aboni jawab bo swngkha. Tei chwng ultimatum rikha, 24 hour ni bisingo aboni follow action ma rinai. Hwnkhe khub jukti jukto salaimani bisingo OC bo kok rikha, bo aboni follow action nanai, follow action rinai hinwi. Hwnkhe abono chini asol tini main wngkho. Hwnkhe oro chwng obono sana naio. Today just we apply the paracetamol. If the paracetamol is not action, then we bound to apply the antibiotic. A kokno chwng borokno saka. Simna jotoni slai peaceful constituency. Satta kendroni bising chwng saimano Simna jotoni slai santipurno obo area ebong kendro. O jagao kisu borok sartho poritartho khainani bagwi oro gondogol sob somoi phwnangna nai tongo. Phiyaba chwng abono riglak. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini deputation rikha, OC sir no saka, jodi peaceful nai tongo hwnkhe, peaceful bhabe tongna hwnkhe, o jagao nirapekho bhabe samung ma khainai, nirapekho bhabe samung ma tangnai. Otherwise, hwnkhe aboni tamhnai alka bwkhak reaction wng mano. Jehetu chwng saka, Chini bo case khaijak tongo. Nwng borok no khai romya, abar chini borok no khai nwng rom mano. Hwnkhe oro borok nirapekho wngkha ba. Aboni bagwi OC gosika borok action nanai, aboni bagwi chwng khusi wngkha, chwng nasing tongnai. Jodi wngya hwnkhe bini repeated chwng teisa chwng uansugwi chwng decision ma nabonai. Abono tinini main je deputation ni obo. Tini je deputation khlai tongma sabo sabo manjak? Tini bishes khe chwng hambai ma rio, chini block president, Simna block committee president chini borok nang Nirmal Debbarma, chini working president tongo kwnwi Amit Debbarma tei chini Rajkumar Debbarma, chini YTF ni vice president tongo, central TWF ni chini general secretary tongo, district ni chini vice president tongo TWF ni, erpore chini Hejamara sub zonal ni chairman tongo, ang nije Sumli sub zonal ni chairman.